Turang ras senina i bas kekelengen Tuhan Yesus Kristus, minggu enda igelari Minggu Jending, i ja kita nginget maka Jesus enggo ngutus ajar-ajarNa guna nehken Berita Si Meriah. Erkiteken si e, turah gereja si tetap pembarken Berita Si Meriah erkelang-kelangken misionaris si enggo ipilihna. Tentuna kita pe ikut ngaloken pendilo Tuhan e lako muat bagin ras nerusken meritaken Berita Si Meriah e, terlebih-lebih man kalak si langa tek gelah ialokenna Jesus jadi Juru Selamatna. Mari sibenaken kebaktin minggunta, asa bancina ras kita tedis. I bas gelar Dibata Bapa si enggo nuruh AnakNa ku doni enda, i bas gelar Jesus Kristus si nuruh gerejaNa guna ersaksi, ras i bas gelar Kesah Si Badia si mpegegehi gerejaNa meritaken Berita Si Meriah. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, nemani kam seh rasa lalap. Amin. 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 Berita kerna perbahanen ras sura-sura Tuhan erpalasken Lukas, bindu 4 ayat 43. Tapi nina Jesus man bana, "Berita Si Meriah kerna Kinirajan Dibata arus Kupeseh ku kuta-kuta si deban, sabap guna ngelakoken si e me kap Aku isuruh Dibata." Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu radu ras ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 286 ayat 1 seh 2. I bas kita megiken Kata Dibata, mari sipindo gegeh man Tuhan, ras kita ertoto. Toto kita. Bapa kami si ringan bas Kerajaan Surga, ngataken bujur kami man baNdu, Bapa, i bas minggu enda iatankenNdu denga kami erkebaktin i jabu kami sekalak-sekalak. La lit gegeh kengasupen kami guna ngertiken ngangkai kerna kataNdu. UrasiNdu pusuh perukuren kami alu KesahNdu si Badia, Bapa, seh maka pengangkan kami pe ermbagesna kerna kata Dibata ras sura-suraNdu i tengah-tengah kegeluhen kami. Ngerana Kam, o Tuhan, kami kerina anak-anakNdu enggo sikap megikenca. I bas Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Senina ras turang kekelengen Tuhan, Kata Dibata si seh man banta i bas minggu enda ibuat i bas padan si mbaru nari, emkap i bas Kitap Perbahanen Rasul-Rasul, bindu 15 ayat 30 seh kari ayatna 35. Bagenda Kata Dibata. E maka ipeberkat me rombongen e ku Antiokia. Kenca seh ia i Antiokia, isuruhna kerina kalak si tek man Jesus pulung, jenari iberekenna surat e man bana. Meriah ukur perpulungen kenca iogena surat e, perbahan isi surat e netapken ukurna. Judas ras Silas duana ia nabi. Gedang ia ngerana man perpulungen e, ipegegehina dingen ipetetapna ukur perpulungen e. Kenca piga-piga wari dekahna ia i je, ipeberkat perpulungen e ia alu meriah ukur. Mulihken ia ndahi perpulungen si ngutus ia. Tapi mehuli iakap Silas maka ia tading i je. Paulus ras Barnabas ndekah ringan i Antiokia, duana ia ras nterem kalak si deban ngajar dingen meritaken Kata Tuhan. Senina ras turang kekelengen Tuhan, Kata Dibata si jadi tema i bas Minggu Jending, 25 Oktober 2020 enda, ngajarken dingen meritaken Kata Tuhan. Tentuna kekelengen Tuhan, si tandai si tergelar H.C. Kruik, e me sekalak jending si niutus i bas Belanda nari, i bas jending Nederland, jending Genootschap. H.C. Kruik me si pemena kal mpeseh Berita Si Meriah man kalak Karo. Si jadi penungkunen kekelengen Tuhan, engkai maka ia nggit mberitaken Berita Si Meriah ku kalak Karo, labo bangsana, labo sukuna, labo tandaina kalak Karo e? Kekelengen Tuhan, rikutken tema khotbah minggunta, ngajarken dingen meritaken Kata Tuhan, igejapken H.C. Kruik, enda me panggilen, pendilo si enggo isehken Dibata erkelang-kelangken kekelengenta H.C. Kruik, seh maka kita genduari kalak Karo banci bengket ku bas Berita Si Meriah, seh maka pajek gerejanta GBKP. Kekelengen Tuhan, adi sioge bahan khotbahta minggu enda i bas Perbahanen Rasul-Rasul 15 ayat 30 seh 35, si enda pe nuriken makana uga gedangna proses mberitaken Berita Si Meriah, khususna Paulus ras Barnabas. Adi sioge bahan khotbahta enda, ngatakenca maka lit sada perbeben si ijumpai paksa si e, emkap ajaren si papak, si rehna i Judea nari kerna sunat. I ja ajaren enda ngatakenca, arah sunat maka manusia banci iselamatken. Tentuna ajaren enda jadi perdebaten ras pergumulen paksa si e. E maka Paulus ras Barnabas berkat ia ku Jerusalem guna maba masalah enda, guna isidangken, seh maka perpulungen i Jerusalem pe Meriah ukurna ngalo-ngalo Paulus ras Barnabas. Seh maka persidangen enda ibahan, hasilna pe luar biasa kekelengen Tuhan. Maka hasil persidangen e ngatakenca, labo arah sunat saja maka iselamatken, tapi ise si tek man Jesus Kristus ras ndalanken perentahNa. Kekelengen Tuhan, mulihi kita ku bas tema minggu enda, ngajarken dingen meritaken Kata Tuhan. Kata Dibata arus siberitaken ras siajarken. Seri bagi kitab pustaka i bas 2 Timotius bindu 4 ayat 2, ituriken, "Pembarkenlah berita e subuk tengteng ras la tengteng paksana. Terusken gelah beritaken, cidahken salah kalak, persingeti dingen pegegehi ia sanga iajarkenndu ia alu dem kesabaren." Artina kekelengen Tuhan, i bas situasi kai pe, tanggung jawabta guna nehken Berita Si Meriah, guna pembarken berita e, subuk tengteng ras la tengteng. Jadi la terjeng Kata Dibata e cocok siakap makana meriah kita pembarkenca, lang. I bas la pas pe jadi cambuk, jadi persinget man banta, bicara meser pe Kata Dibata e harus banci sialoken. E maka kekelengen Tuhan, ise si ertanggung jawab guna dahin e? Adi bas padan si ndekah, siidah makana para nabi, para imam, i bas padan si mbaru, e me para rasul, janah i bas jaman si genduari, gereja genduari, dahin e lit i bas kita kerinana, sebab kerina kita bangsa pilihan Tuhan. E maka dahin ngajarken ras meritaken Berita Si Meriah ilakoken kita kerina ngawan ni perpulungen Tuhan. Secara khusus, ilakoken pendeta, pertua, diaken, emeritus, bage pe pelayan-pelayan khusus si debanna. Teridah maka i bas pembarken Berita Si Meriah, ndai pe Paulus ras Barnabas melala tantangan resiko si ijumpaina. Tapi e idalanina, iteruskenna. Enda pe jadi pergegeh man banta kerinana kekelengen Tuhan. Ula kita mbiar, ula kita ragu, ula monce-once kinitekenta i bas pembarken Berita Si Meriah. Ula lit alasenta, la lit waktungku, la kusempat, sibuk, la lit gegehku, aku labo beluh. Adi sinin pengogenta si pemena ndai, Jeremia, ikatakenna, "Aku nguda denga, la beluh aku melasken Kata Dibata, la kueteh kai si arus kubelasken." Senina ras turang kekelengen Tuhan. Pengogenta si pemena, Jeremia 2 ayat 1 seh 3. Dibata nampati Jeremia. Dibata mereken gegeh, mereken kuasa man Jeremia si jadi utusen Dibata man bangsa Judea. Jadi man banta kerinana pe, i bas pandemi COVID-19 enda, tetap sipembarken Berita Si Meriah. Tetap kita nehken Kata Dibata. Uga carana? Melala kal genduari kita banci meritaken Berita Si Meriah, baik arah stiker, sitempel saja stiker i bas mobilta, "I love Jesus, Yesus adalah Juru Selamatku." Itu adalah bagian kita sudah memberitakan kesaksian kerna keselamatan. Bage pe si luar biasana genduari, cara-caranta pemberken Berita Si Meriah e me, uga kita ncidahken kegeluhenta jadi persembahen man Tuhan. I bas masa-masa pandemi bagenda, uga kita banci merangkul, mpegegehi kekelengenta si perlu man sampaten, Uga kita banci menopang, mpegegehi kekelengenta si paksana sakit terkena virus. Enda salah sada wujud uga kita meritaken kata Tuhan. Jadi senina ras turang kekelengen Tuhan, aminna pe melala tantangen resiko, bage pe pengajaren-pengajaren si papak, tapi adi ras Tuhan kita ipengasupNa, ula ngadi kita meritaken Berita Si Meriah. Bagi Paulus ras Barnabas ndai, la ia ngadi, aminna pe melala tantangen perbeben, seh maka maba sada perdebaten si luar biasa kerna sunat i bas paksa si e. Tapi si e kerinana erkedungen seh maka berita si babana ku Antiokia, e me Berita Si Meriah, seh maka kerina kalak teraloken keputusen sidang paksa si e. E maka kekelengen Tuhan, mari kita kerinana pakeken dirinta, talenta, potensi si lit bas kita, guna tetap ngajarken ras mberitaken kata Tuhan. Kai si perlu sibahan guna mpegegehi kita? Sitotoken kerina serayan Tuhan, kerina senina turangta si ersaksi, si er-PI. Mari sitotoken, sibaba bas totota gelah megegeh ia. Bage pe adi bas gerejanta, mari sidalanken ka keputusen-keputusen si enggo buat radu ras alu mehuli. Enda pe tanda kita er-PI, tanda kita meritaken kata Tuhan alu mehuli. Jadi kai si enggo radu ras kita ngukurisa, seh maka enggo sibuat keputusen, e me si terbaik. Si penting genduari man banta kerina kekelengen Tuhan. I bas kita ngajarken dingen meritaken kata Tuhan, ayat 31 enda jadi perayakenta i bas khotbah Minggu Jending enda. Kai si jadi i bas ayat 31 bahan khotbahta? Meriah ukur perpulungen kenca iogena surat e, perbahan isi surat e netapken ukurna. Jadi, arah kita ngajarken ras mberitaken kata Tuhan, enda erbanca tetap ukur temanta, erbanca sukacita, erbanca menahang beban teman-temanta. Labo arah kita ndahiken dahin Tuhan, reh gulutna ukur temanta, reh picetna ukur temanta, seh makana labo sukacita si nialamina, bahkan sebalikna dukacita. Jadi mari enda jadi perayakenta kekelengen Tuhan i bas Minggu Jending enda. Kai pe si banci sibahan i bas pebelangken Berita Si Meriah enda mabai keriahen, mabai petetap ukur ras sukacita man banta kerinana. Selamat Minggu Jending, Tuhan Yesus memberkati. Ras kita ertoto. Bapa kami si ringan bas Kerajaan Surga, bujur Tuhan enggo begiken kami kerna kataNdu, pegegehindu kami, gelah meriah ukur kami, malem ate kami ipake Tuhan jadi alatNdu guna pebelangken BeritaNdu si meriah. I bas Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Mari kerina kita perpulungen asa bancina ras kita tedis. Siakuken kinitekenta rikutken kerina kalak Kristen i belang-belang doni enda ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la sibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal, Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata Bapa si la ersibar kuasana, jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kiniteken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Seh paksana genduari sipepulung persembahenta man Tuhan, palas i bas kita nehken persembahen. O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin, si isehkenNa man banta, kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa, sabap bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur. Roma 12 ayat 1. Tupung sisehken persembahenta, sipuji Tuhanta i bas Kitab Ende-endenta nomor 217. Mari sipebulat ukurta ras kita ertoto. Bapa kami si ringan bas Kerajaan Surga, bujur Tuhan, i bas minggu enda enggo itemanindu kami bas jabu kami sekalak-sekalak lako erpenembahen man Tuhan. Bage pe enggo ipepulung kami persembahen kami, Pasu-pasuNdu persembahen enda rikutken tan-tan kerina anakNdu si enggo nehken persembahen enda. Pasu-pasuNdu pendahin, pencarin, rejeki, kesehaten kerina anak-anakNdu. Ertoto pe kami bas sapahat enda, Tuhan. Nandangi kami kerinana ngawan ni perpulungenNdu GBKP Padang Bulan kilometer 7. I ja pe kami ringan paksa genduari. PegegehiNdu kami, Bapa. BerekenNdu semangat tetap man kami i bas pandemi COVID-19 enda, gelah arah semangat e banci kami mberitaken Berita Si Meriah i bas situasi pandemi COVID-19 enda. La surut kiniteken kami, la monce-once kiniteken kami, tapi i bas kerina situasi subuk i bas kiniseran, bage pe i bas situasi senang, tetap kami makeken kesempaten e guna pebelangken BeritaNdu Si Meriah. Ertoto pe kami, Bapa, i bas sapaat kami, nandangi kekelengen kami si paksa genduari lit i bas keadaan sakit. Pasu-pasuNdu tambar si ipakekenna, Bapa. BerekenNdu gegeh, berekenNdu ketenangen, ras kemalemen ate tek kami i bas gelar Tuhan la lit si metahat. Ertoto pe kami, o Bapa, kerna kekelengen kami si paksa genduari pe melala perbebenna. Tuhan si ngangkatken perbeben kekelengen kami enda, seh makana perbeben enda mereken sada kesaksin, makana anak Tuhan la talu ibahan perbeben erkiteken kuasa Tuhan. Bage pe Bapa, ertoto kami, nandangi kekelengen kami ngawan ni perpulungen Tuhan i ja pe ringan, si enggo erpala-pala seh asa genduari, nampati, mereken sebagin i bas kiniliten i tengah-tengah kegeluhen kekelengen kami enda man jelma si nterem. Pasu-pasuNdu tole rejekina, Tuhan, tambahiNdu tole keriahen ukur nandangi kekelengen kami enda, sebab i bas kekelengen kami enda nggit nampati, nggit prihatin nandangi kerina kekelengen kami si perlu man sampaten, enda me bukti maka keleng ate si rehna bas Tuhan nari tetap nggeluh i tengah-tengah gereja Tuhan, bage pe i tengah-tengah perpulungenNdu. Ertoto pe kami, Bapa, i bas sapaat enda, kerna kegeluhen anak-anak Tuhan, gereja Tuhan. Tuhan tetap si njayami kerina ngawan ni perpulungenNdu, Bapa, i bas pendahin kami, jabu kami, sura-sura kami, kesehaten kami. Tuhan tetap si njayami kami, seh maka juah-juahen kami mentasi wari-wari kami ras Tuhan, khususna perdalanen gereja Runggun GBKP Padang Bulan kilometer 7 enda. Tuhan tetap si mpegegehi kerina serayan Tuhan, pertua, diaken, emeritus, pengurus PJJ, kategorial, rikutken pe kerina ngawan ni perpulungenNdu si enggo erpala-pala tetap ncidahken kiniulin, bage pe sura-sura Tuhan i tengah-tengah kegeluhen kami. AlokenNdu toto kami enda, Bapa, reh kami bas Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Mari siujungi kebaktinta, sipuji Tuhan, i bas Kitab Ende-endenta nomor 400, asa bancina ras kita tedis. Maka bagi Tuhan Yesus ngajarken pertoton Tuhan ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami dur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Aloken pengutusen ras pasu-pasu Dibata. Tetaplah kam nggeluh i bas kegeluhen si enggo ipelimbarui Tuhan, maka ula kam seri ras doni enda. E maka alokenlah pemasu-masun i dur Tuhan nari si tetap mpelimbarui geluhndu. Tuhan sumbul kemalemen ate, e gelah si ncukupi keperlunndu guna ndalanken si sentudu ras peratenNa, janah Tuhanlah erdahin i bas kam arah Yesus Kristus, gelah kam ngelakoken si ngena ateNa. Man Kristuslah kemulian seh rasa lalap. Amin. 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 Selamat wari Minggu, salam man keluarganta kerina. Tetap semangat, tetap beriman, salam sehat.